So, pass auf. Schauen wir mal auf die Karten. Ein ungewöhnlicher Ort. Eine alte Freundin. Und da haben wir einen Händler. Händler, wo ist denn der? Auf der anderen Seite drüben. Ja, ich bin mal gespannt, wann wir auf den Kopfgeldjäger treffen. Der wird uns wahrscheinlich ordentlich Ärger machen. Ist das der Händler? Das ist er. Hey, psst. I got lots of great stuff to trade or sell. You got serum? A little. Show me what you got. So, was hat er denn Schönes? Brauchen wir wieder neue Waffen. Im Moment haben wir ja den Maulwurfsknochen. Kupferrohr. Das können wir uns gar nicht leisten. Wie wär's denn mit Ausrüstung? Lederkleidung. Wachuniform, ja, die war am besten, oder? 300 kostet die. Oder die Lederuniform. Dafür müssen wir aber noch was verkaufen. Wir haben 100, na, was haben wir? 148. Und 150 brauchen wir. Ja, pass auf. Dann tun wir halt mal was verkaufen. Wie wär's denn mit... Halt, verkaufen müssen wir. Wir verkaufen jetzt einfach mal, pass auf. Chemische Komponenten. Gut, jetzt haben wir 168. Dann kaufen wir uns jetzt einmal die Lederuniform. Im Moment haben wir die da, oder? Schon, gell? Genau, das haben wir. Dann tun wir das da verkaufen. Gut, jetzt müssen wir uns grad noch einkleiden. Und dann tun wir uns noch aufrüsten. Gut, die Unterarme. Mit Metall, tät ich sagen. Und die Knie können wir mit Chitin, oder? Genau, was Besseres haben wir nicht. Oder? Na, Leder. Mit Leder, ja, machen wir das da. Okay, dann haben wir schon mal eine neue Kleidung und halten ein bissel mehr aus. Und jetzt suchen wir uns mal den Unterschlupf. Wir müssen hinter uns. Irgendwo in die Richtung. Was wollen denn die? Alter, ich bin fast fertig. Scheiße. Die kenn ich noch nicht mal. So, weg damit. Innocence, ich komm schon. Ah, der hat ihn schon wieder umgehauen, oder wie? Nein, noch nicht ganz. So. Ja, es ist zwar ganz gut, dass wir einen Kollegen haben, also Innocence. Das Blöde ist, der Kollege bringt nicht viel zusammen. Haben wir da noch was? Nein, da können wir gar nicht rauf. Gut, aber die anderen zwei Herrschaften noch. Und dann nehmen wir noch den da, pass auf. Ach, der hat gar nichts dabei. Gibt's denn sowas? Ja, jetzt gehn wir mol weg da. So, wir müssen jetzt da uffe, gell? Da is der Unterschlupf. Was denn jetzt? Und den haben wir scheinbar geblendet, oder wie? So, ein paar aufs Maul und der andere auch noch. So, hätten wir die Drecksech erledigt. Okay now, but we're gonna need information, and I figure we're gonna need Charity for that. So, die Junkies haben wir davon gehaut. Und wir haben Erfahrung gekriegt. Haben wir da hinten was? Schon, gell? Metallschrott. Jetzt pass auf, jetzt haben wir den noch. Ja, das is immer blöd, gell, dass man da mal die alle anklicken muss. Gut, dann können wir mal da rein, oder? Sonst haben wir ja nichts mehr. Ja, und das is unser Unterschlupf, oder wie? Ja, schaut ja sehr geräumig aus, oder? Das Mittagessen is auch schon da. Eisenstange. Ja, pass auf, die Eisenstange, is die besser? Schon, oder? Jetzt werden wir die mal aufrüsten. Nehmen wir mal das da. Und einen besseren Griff an. Ja, is um einiges besser, gell? Dann rüsten wir uns mit der aus. Und dann tun wir den Knochen recyceln. Dann hätten wir das auch schon mal erledigt. Und jetzt tät ich sagen, gehen wir zu Charity, oder? Hat die geheißen. Die is allerdings auf der anderen Seite drüben. Und wir müssen da durchgehen. Und der andere kommt mit, ja. Immer mal wieder umschauen. Und vielleicht einmal dazwischen speichern. Ich lauf jetzt einfach mal in die Richtung. Hey, hey, you, sir. Listen, you think you could help me out? Problem? You can say that again, but I think you're the guy for the job. From what I've seen, you're not the kind scared of duking it out with scumbags. I'm not planning on making a career out of it. Of course, of course, but it's for a good cause, see? There's this gang of junkies that's set up in my workshop. I can't go there anymore. And if I can't work, well, I can't earn a living. I'll pay you, of course. Ach so, er hat Probleme mit Junkies und die sollen wir ausschlagen? Ja, kann man machen, oder? So I get a bunch of addicts out of your place. Then what? Then I'll give you some serum, of course. And if you ever need a hand, you just let me know. Turnabout and all that, right? All right, I'll go see those squatters. Thank you, thank you so much. I owe you. And actually, I'm the craftsman round here. Roy, wandering evictor. Later. Genau, wir sind Problemlöser. So, wo hat er denn die Junkies? Da unten. Da haben wir Mutanten. Ach, da drin sind's. Ja, dann tät ich sagen, schauen wir mal rein. Don't you take me for a fool, Chance. I can see you've been taking it again. You're looking for trouble? Last time wasn't enough? So, Burschen, was is denn da los? What? Who are you? Pass auf, was sagen wir denn? Ja, dann sagen wir gleich mal direkt, oder? The name's Roy. I was sent here to get the workshop back to its rightful owner. I knew it. The perfect hangout, huh? Please don't hurt them. They're just kids. They look old enough to stand and walk to the door, unless maybe they want to crawl. But they don't know what they're doing. That drug makes them that way. They have no idea what they're doing. To other people and themselves. Tja, was machen wir denn? Ich tät mal sagen, das is nicht unser Problem, oder? Wir kommen grad zum Aufräumen. Nobody made them. I figure I got better things to do than be a social worker. I'm not into politics. I need hard results, fast. Namely, this workshop, empty. But violence will only make things worse. I can hardly get through to my son. Please, they're just kids. Go after the ones who take advantage of them instead. So basically, you want me to take out their dealer? I don't really see how that's any of my business. They're squatting here to hide and because their dealer's nearby. If you cut off their supply, you'll be creating a long-term answer to your problem. And you'll be saving lives. Ja, Alter, das war schon eine Idee, oder? Wenn wir uns den Dealer schnappen, machen wir das einmal. Ich tät mal sagen, wir schnappen uns einmal den Dealer. All right, I'll go find the dealer. Just don't make me regret it. Oh, thank you. Believe me, they'll react fast. I'm a nurse, and I know the effects of all these drugs only too well. Their dealer's called Serenity, I think. He has a place in the shanty. I'll show you on your map. All right, I'll go pay him a visit. Gut, finde Serenity. Ja, dann werden wir uns einmal den Dealer suchen. Die Wurzel allen Übels. Denn der verteilt da scheinbar fleißig Drogen an die Kinder. Pass auf, wo ist denn der? Slums, das heißt, wir müssen in die andere Richtung. Und jetzt, Moment einmal. Rechts einmal. Da haben wir wieder was. Ja, ein bissel Hardware. Da haben wir noch mehr Mutanten. Und jetzt sind wir in den Slums. Und dort treibt sich irgendwo Serenity rum. Mit seinem Drogenlabor oder was er da hat. Ach so, der sucht Ärger. Ja, pass auf. Jetzt kriegt er gleich Kopfweh. Triff ich gar nicht. Oh, der ballert dann auf uns. Und Innozenz kriegt auch die Hucke vollgehaut, oder wie? Schaut so aus. Ich komm aber gleich. Stufe 14 erreicht. So, Bursche. Weg damit. Und wir haben neue Stufen. Das heißt, wir bauen uns gleich mal da ein bissel was aus. Nehmen wir da mal, pass auf. Nehmen wir mal das da. Dann tät ich sagen, die Pistole erzeugt mehr Schaden. Das hört sich gut an. Und wir bauen noch die Technomantie aus. Nehmen wir halt einmal Nemmen ma mol des da. Und dann nemmen ma noch des da. Und da können ma dann später den elektrischen Bogen ausbasteln, also ausbauen. Ich sag emol dazu, Machblitze, hört sich besser an.